Matalo fatu sa mo ni foi tai au ni aso e mai lava I mawai no tele se pai mo noite ia vi ele li ia te tono lo manu lava lo fa saunga sa mo ni aso le lofo le tu le mfai mo vai le aso ma le aso ia ma wa fo nei ava no nei por kalame ia e fia fa so atu I foi upo le tua ia tatu tu ava no pe le ngang pa ia malo na so ni mai se ia wa o mai se fa lo mai ai tatu lo fina lo ala le tua mala na fionga o le me ai moni la vale le nei vai tatu ke yai ia ni temi o te tonu ia le a fa si talo ia fa lo le po le sa vale mai le tu le aso e fa mal si ai foi tatou ta pena pe tatou mo Iesu malo te fio mai amene e tu te ma le alo malo ngang pa ia ta lo la u fio I ngang I le suafo lo wal Keriso I lo upu fo I la fa lo le aso ma tu ava noi lo ngang pa ia wa le malosi le fitfita a lo nganga lava e a o mai ai matou na ia matou loa o lau lava fionga o le me ai moni lea familia il fa longo ai nisi o fai no mau mai nei por kalame te matina tamo tenho fanau ia ele tu o foi lo wanga le yatu na ia o no faltu o lo ta apim salau tu e fio nei lo langi il tau suino le vai le ola familia mai la o fio lo am taina fa foi le vinga don fa wina ai tu mau pe le fa tawa al tangata o le talo le ma le wala watu ala il suafo lo walo Iesu Keriso amene ya vi ele ni foi tai au ata tu ni fa lo le fio le tua ya ma o foi mai tina ia mori mawina do pole li ne yaso ya ai mesi foi lo fa lo mai ole amos tu se feitau tu si na Galuega lo sa ko mo leono ia la feitau ina lo su lima se o to su matasi al to su matasi ia o tu na le yaso ia pole au tu ful na feitau masani lava fa pea o tu duo po mau o talo I ma pese paulo msira ile tua o fa longo fo ia ila o e no tia fa fo se ile o ma fi tele o la luluina fa vai o fal pui o matala mai ai uma fa toa ma nunu ai fo ila to no tia o no umalava wala leo fal pui no moe wana ilo le fa to le fale wa manoa se iela na pelu a fasi o ia teia o so sola e fa pe ai uno so sola e uno no tia a walanga paulo ma le tele o fa pe atu a wani foi o se me le ngai oe a wa olo I nei ma to malava fai mai le o ia tau fai mai o ia au mai ni afi o no so le mai le o ia o fa o ilu mo paulo malenga tete masila malenga tete o au mai ila o ifafo o fa pe atu le li ia sal me tau o faia ia fa o lai naia o faia tu paulo o faia tu ila o ina fa tu ia le li o Iesu Keriso e fa o lai nai o a tu malo aiga o matual na le aso nei fo yaso po le fionga na le tua ina fa tu ia o le li o Iesu Keriso e o lai oe a tua malo aiga o tala masani ia tonu istemi no o le tala mal matua ia ale uta tu falongo le winga le upo le faatuatua ia e fia so pea ma so atu le winga le faatuatua o lo pese ma ala langa ai au Cristiano o le faatuatua o le falango le me le o vaia mo le fa mo le me le mautinoa amen
O le faatuatua la i le tatou vaavai atu i le fionga le atua. E le mwhenanga i oi le faatuatua pe aleina tatou Galuega. E ngā lulu e whaatasi le faatuatua ma Galuega. O tasi e lewa aenga o le afoi. O le olanga o le tangata e fia i le atua o le tangata. O le tangata e o le faatuatua. O tasi fo e lewa aenga i le fia i le atua o le tangata. O le tangata e le ola i le faatuatua. Awa lai tatou te mautinoa, na whaia mea uma i le faatuatua, i le fionga le atua, na whaia i le faatuatua. O le faatuatua le saola i tangata pa ia. Amen. Amen. Faatuatua na avina e noka e langi, faatuatua na ave a pero amalo na i tari o isa ako i sili taulanga. Thank you, Lord. Amen. Amen. E te taula i le tos tangata ola, ona ia whaamautuina lono langa le faatuatua i le atua. Awa, o le mea leo lo tupu i vai taimini nei. E tātou te faatuatua i ni mea, e leo tusa ma le whingalo le atua. Tasi fo le vaenga sa le fia i le atua, sa whailonga tangata i le atua. I ona Paul whenga inga tuaina o lona nua o isala elu. Awa sa whaavai mailo la tau a inga le atua, po le whanau le atua. I le tangata faatuatua tangata ino e apero amo. Ona sa tali tonu i le atua. Ma faatuatua i le atua. Awa leo langa o apero amo. Ia sa ola mai fo i se ainga i fo i tupua. I faatuatua i le atua lona tamai i fo i tupua. Tamai ingo el ta ia to ingo tara. O se tangata i fo i tupua sa whaia se Galuega lea o le fausia o tupua ma se al ate u tangata. O Galuega na tara sa whai. E whai tupua ma whaatau u tangata. E ifo i tangata. A i leo langa o apero amo ma le tupua ama le soifuanga o apero amo. Sa ola apero amo sa i elo na tanto nunga ina o ai atu o matala mai le au te ifafo. Wa i atu o suru mai le la. Wa i atu o pula mai le masine le po. O ina ana whaavai ele faatuatua o apero amo. A tonu e eise tangata na whaia mea ia. A tonu e eise si na fausia le la. Ma whaapula mai le masine le po. Ia maola ele la au fafo. O ina sa whaavai ele faatuatua o apero amo. O ina lana wala ulia ilo ele atua. Le tamaro apero amo. Ina uoti lon tamao tara. Tu ula i o lo ainga. Tu ulo nu. Ai alu le mea lela whaasino i ate oe. E te lei loa. Na la a il faatuatua. Na alua apero amo il faatuatua. Amen. Na alua malon tento nunga. O le o wala au le atua i ate ia. O le ala fo ina na whaamanuia i le atua apero amo. O na sa talitonu a apero amo na loto. O lo i le atua o le langi. Ma le atua o le lano langi. Le atua na whaia mea umalava. Le ana wala awai le atua i ate ia. Praise God. I le soifuanga la melo langa le tatu te iai. O le mea tonu ana le inga le fia le atua i tangata. Nu ese po tangata le wha o le inga nawa i tau whanau i teimu le whenga i tuai. O na e tali tonu la tau ma whaatuatua i tupua. E le tali tonu i le atua. E ese mea tali tonu iai. O le mea fwoi la le taimine i tatu te iai. Ina ia sao le mea tātou te whaatuatua iai. Amen. Ia sao le tangata tātou te whaatuatua iai. O ai, o le atua na whaia le langi, male lalo langi, ma mea mala e tumuai. Amen. Le ala e tau mwhai mole atu le wingo sāwari fia fin nei. Le mea leina fia mai le atua e tātou. O lo tātou whaatuatua i le atua, ia iai ta tātou Galuega e support ai malango i tātou whaatuatua. Lefa mai ia kopo. A fai fo ina al faatuatua le se Galuega. Lo na winga le mela amaua. E mate. E le ola. E pe. Hallelujah. Eisia, nga le faatuatua e le ina Galuega e faa. E lango inai. Ia. O le tentununga la e le aso ma le savali le atua. E te lea tanga te lotu. Tau te lotu uma. E tali tonu uma i le atua. Amen. Ai te tauna i eile faatuatua e lango ai. Praise God. I o le fisili la le winga o le whamtalanga. O le Galuega e lango le faatuatua. O le faatuatua i le atua ma e tali tonu. E le fia le atua i meu ki whaia.
le fia le tu le olanga le tu lai wa e se faatuatua a e se foi Galuega fai praise God e fai me matanga e fai me le tu sai e le fia e le tua Amen. ele o wek le leila pe le o ngalu le faatuatua le o tangata isia la nga faatuatua i le tua ai na tele o fai me le mana o le tua o me nga ngaleng fia le tua a per amo isia sa fai a per amo me o man fia na mana o le tua Hallelujah. le fa mai le tua a per amo Amen. o lo tawi o kwa kele alo kawi le la tawi ai oi amen le faatuatua le a per amo na mala o le tua mal tamo si taulanga ele manatua a per amo fa pe ya la ese foi mo ele ko na tu wa samali ona sa yelo na faatuatua nga fa mai ya o le faatuatua na avatu a per amo isa ako e o sieli taulanga ona lo tento nunga e uia ina oti a ele sei me to yo lai a ele sei me to tu la im to fa ola ina e fa penala mi le tatu te vai temi nei ia tatu to anga e lo lotu ma tatu to anga fia le tu ma e tatu faatuatua e ele ola fa va sa mi ele tu amen e ele manu e fa va un sa mi ele tu mo tatu wa tele na tanga te temi nei e peina na lo lotu ai fa le tatu lo la fa va amen e pe fa le tatu lo la fa va ele tatu sikianga ele o le winga la na fatu ia le la fatu tu al me tatu ti tatu faia tatu faatuatua le upo le tu le ala le me u fai lo mai le tu e te tatu le na upo e tau tatu tantonuina e tatu faatuatua iai tatu tantonu iai o le upu lava le tu ele sisi e fai loto iai le sisi e fai manatu iai le na tau fai lo paulo e sosoneatu le ekalesia i kolnito na mo kolnito ta busu tolu a tatu vai le fai un kolnito na fe mai tala paulo fai unga ia tu maul fa moi ma le faatuatua ma le alofa a ona me tolu o le silio na me o le alofa lea o lona winga na pita tu e fa folinga mai fai tau le fa pe ese le alofa tu no ma le faatuatua ma le fa moi pe fe ai ngai o le tali la ele fe ai ngai ai ngalu e fatas e ngalu e fatas il faatuatua ma le alofa ma le fa moi amen o lona fa ngai na la le o le winga fai tau paulo e sili ale alofa awala tatu te tatu kilo fa pea ia lewo la tu nei o la o te wati o si mai na le kinga inga mai mai o kinga inga o le mo stong fiti o le ma stong fiti fo mai o le ala me la tu pilo loto o le me mo mua so mai a te lo kilo wa tu mai kinga inga la mai mai fale mai po la mai mai tono fale o le me mo mua o mai a te o le alofa amene e tasi alme o mai loto termina la utilo e te tauna te tole alofa te tonu ya tau talo faisi mai leli talo faisi toina talo faisi tina talo faisi atali talo faisi afine o le ala o so mai alofa ya ta a faila o se fai au o langa me tonga ia e te tau lo te talo mo le mai le faisi talo o le talo la le mai le ala o me ilo ia mai faatuatua e faunga e te talo i mo le mai le le ala na mai paulo ai si le alofa e ngalu no fatasi la le alofa le ngalu no fatasi le alofa ma le faatuatua o le alofa le na le ngo nga fa talo al talo no foi el mai le la alo ile il taimi le e faunga lo faatuatua o te talo i mo le mai le mo mai ai sia wa ye te alfa mo mo le faatuatua e u ene le vai le tua ai u te tonu le upo le tua e fai ai le tua le mavenga e sta un fa malo le mai le o le winga la nga le faatuatua lo tan fai ako so ni mai ia tato ina ia nga le fatasi le nga le faatuatua nga lo ile tino atu mo le nga awai fo le si tangata e fi le lot ai le fi fo amen e ala fo ilana fo wai o le faatuatua e fo wai me e fo el tupe e fa saulanga o le taulanga ile tu le faatuatua ile tu mai ska
Te tonu le tua. E peina il tatu matua le tonu fai whamana pei fo whamailita le tususinga ioane. I la tō uma o e faatuatua i a te ia. Vatu e o le manuia. O le taua le tatu o whanau le tua. Praise God. E le mawhai le tangata olo ni talia Iesu pe a le whaangaina le faatuatua ina ua alofa i le tua whaalonga le upo le tua. O mo mamale fionga le tua alu ese le oranga na le fifi le tua. O le mele le ia tiau. O faatuatua o te tonu le upo le tua. O lo faatuatua na ua o whaaloi nei le nganga wa u whaaloi nei le nganga o eisea. O e tali tonu le upo le li. Faatuatua o le e tau whai e moli atu sa vali. I le tāua o le faatuatua o le me fia i le tua tangata. Nā whamai ales faatuatua i e ua. O le fia le tua. Langa tau tangata na alo atu i le tua tau tali tonu. O le atua o le vau, o le atua o le whaavau, o le atua o le amtanga, o le atua o le ngataanga. O le atua o le ola, pe an whamai le atua e a mose, a fisili mai lo nu. Po ailo suafa. Whai ai o au e leo se atua o e oti. O le atua o le ola lava, mai ele mai le vau e o le whaavau. Eiska. Ia tatou, so mai la itisi lo i tatou mutua pe le tusin whaitawina. O le mele na tupu i il taimi lea. O le taimi tonu a lea ua fai fo ise senga o Paulo mpanapa. O na o mana o fo i Paulo e o ma e le tue alu ia yoang i latu malanga. Ia e mana o apanapa e ave pea e whamai Paulo. E le tanto e ave le tamale lang safa avai vai taimi tatu wai mua. O na i lola fese senga i fili lola e Paulo sila. Ia e fili e panapa yoane. O le mea le tupu le taimi na o atuei Paulo i tala le lei. O sawaina. O tuuina i fale pui. Ona le upu o le atua. O le alai tutua Paulo msila le faatuatua. Pe tuua e fea, pe sasa, pe sawaina. Pe tele e whamtalanga, pe ame fale pui. E le malue le faatuatua lea. Le faatuatua le sa tua yopu. Amen. Le faatuatua le sa o so fai ai sa tani yopu ai sa le malue a Praise God. Fa mai ai yopu ia o mai ai ova e se ova e sa wan fa manu ia pe so fo ova. Amen. O lo tam fai Paulo e fa malama mai le kalesia e pelu la el me utatu le faatuatua i le tua wala talata na aso wala talata na taimi e tau atua i aki tiona o Tavita, o Samsoni, o Samuelu, o Iopu. O e na whaato i la loina malo i le faatuatua. Ia e mau mele winga sa vali nei aso. Le tāu o le tangata e tū le faatuatua i luma o le tua. Le asa tu o i le tonu le i taimi o saita. Whamaiala tau whamtalanga. Pe sauale atua pe le sau. E le sui al faatuatuanga. Amen. Pe la fo mato il tongu na filo nga mo asa pe asia simale tu pe mana tu mato le tu pe le saule tu so ni mai e le sui al tetolunga e le sui al faatuatuanga o le al faatuatuanga mato tali tonua o le tua ai o le tu no foi le langi male la langi na te lave ina i mato. Amen. O le mena lo mia le tu e tato te mini tato wo il faatuatua tato savali tato faatuatua. E le ai ase me whaintai le tua le tatu te au na iai. E le tu la fo ina le tua. Amen. O ina le taimi le i il whawhitau le le tatu mutua. O le taimi le o tu lua o pōma o whamaya lua pepese Paulo matatalo masile te tono le whale pui. O e whale pui e pepese. Amen. E fale pui e usu pese. I ai on pese foi lele o le atua no te mawhaia. Na te mawhaia so se mea. Ai sea e mausali o la faatuatua ma la te tonunga i le atua le au na iai. Te o le alama le meo iai. Ia, la ua, ia la te tonunga la i le atua. Praise God. Whamaia, sa luluina au ia le fale pui. Sa tōmeni mafui. Sa luluina. Ai o keke.
Le leo le fale pipui na moe. Le mo etu o matala le faitoa. Se ilo mo le pelu. O le almela na fai. O le a pule le ola. Ia o baila le me mo le moe. Amen. Me na le mo tangata le fenga lunga e la ku olu esen me ai. Tu o tu o le fenga lunga esen me le fai me mai ai. La ku fenga lunga e la ku moe. La me la fai la pule le ola la kilo so a paulo le me la fai. Se me le tala paulo mo sila sole. Ya la me e ka fai. Awa. Awa ke fai ese me tele ai. O le ama tu te i. E ui ai no matala le fai tio le fai pui. Ma tu ke le so sola. Se iku se e alan ka ku kalangole ma e rol bele ukupu. Amen. Me ngai le moe. E ui ki fai se me ke le ngai. Ma tu te le o i le fakat kali se yala la moe. Ia ka ku kalangole me le utupu. Wa kei. Amen. Mai lo ifafo. Fa mai lo le sili. Le se me au te fai au te mau ai le ola e whaavau. Le se me te tauan au fai au te mau ai le ola e whaavau. O mau lena le kani. O le kani langa au tatu matua le aso nei. O le tani lana le fai mitatou au tu le aso nei. I nā faatuatua ia i le li o Iesu Keriso. E ola ai oe atua malo ainga. Amen. Ese awala iwi maile tua e whaola i tangata. Amen. Ese awala iwi maile tua e whaola i tangata mo ia malon whaotanga malon finangalo. O i le sa mawil whaotanga. Amen. Ea, sa mawa i taimi o whaafita auli. La mena tupu, na whaola ina. O ia malona ainga. O le suafa le tātou tamu whai mamori atu le wai taimi nei. Mai o le alava le telo mau te tununga, o le alava le telo mau tala inga, e tasia le suafa tātou tala i taimi nei, o le suafa o Iesu Keriso, e whaola ina ile nganga o e whaola ina ile nganga wa. Mai e tātou tantoni leola e whaavau, e le aia sisi tātou o wale leola e whaavau, o le tātou faatuatua le suafa o Iesu Keriso, o le suafa nā tātou te sawa tu le ola manui e whaavau, o sau ni e le tu. Me foi le a foi whaelo sili atu elo le whaavau, leo o tau tino o whaelo atu atu oe, ta ofi. E sili eipe a ta ofi e nā te tununga. Tali tonu e elo le whaavau, tali tonu li toa fio mai Iesu. Le anga o Iesu ana wheta lai. Ea, o te alu, ai o to e sau. E lai me sau ai, e sau e vatu tātou. E vatu i tātou le meo umana sau nia le tu whamesu, langa e te tau na tau iai le meo te iai. Amene, e te tau na iai o tau le meo te iai ya. O le alme o iai finangalo isu tātou te iai. E te tau na tātou iai le manui e whaavau. O le mea lea, tā ofi mau li tātou whatuatua. Tu mau li tātou whatuatua. E moni ama whaamaoni le upo le tua. Le fionga le tua umantu na mai i tātou tausi e tātou sāwa vali ai. O lea, e hei leo lai whaavau. Mai e tangata lea o waifo. O niko te mo. E kaurokor ke nese e tau le whaalinga. E a oa o tu la fono. Praise God. E a tamai. Anal menen tupu. Na tolo ya Iesu le po. Po le ase mea na te whai na te mau ai leo lai whaavau. Wha mai le tali Iesu, oi, au te ofo. Oi o le o tu la fono. Oi o le whai a ongo le tuspa ia. Oi leise mea misi o kene se tau le whaalinga. Ai whaafeana e fisili mai a tau. Po le ale mea mau ai leo lai whaavau. Amen. Lo inga se se le whaatuatuanga la sa iai. E se se te tonunga la sa te tonu iai. Ele i vale ale tali. Ne tu usa awa ele tali. A le to e whanau tangata i le vai malenganga. E le iloa e ia le malo le tua. E le iloa. Pe a le to e whanau le vai malenganga. Wa vaila e le whamtaranga i le winga talainga Iesu.
I tangata fo I malama le fionga le tua. Ai le ilo fa winga. E le ilo fa li liu. Nai me te ilo ai. E o sotu Iesu il fa le nganga. Ai tali le ko temo il fa le tino. E le to yofi al manapa lo tinano fa na wai. Amen. Langa wo ko inga. Wo la poa. Amen. Wo matua. Ele mfanto yo fia manavo tina un fana mai ai lo langi nei. Fa mal tali Yesu ni ko temo. E fa le tino le tu no exa wai. Ale sa ton foi fa mal malama ti lo sunga le fa fe ngainga. E fa le nganga le wingo le fitalainga. O le o fana o tino o tino alna. A o le o fana o nganga o le nganga na. E angin matami ni me loto iai. E te ilole me nsawa, e te le ilole me alu iai. Ai ana Galuega, e ngau boi lalo le la au. Praise God. E so wuri sami. E luluina me uma pe angin matami, e fa pe na Galuega le nganga pa ia pe au ilo loto. O le ale ma alu loto tangata au ina pa ia le nganga le li, e talitonu ang faatuatua le upo le li. Praise the Lord. Amen. Thank you, Jesus. O le alama le whainga tam wha fitau le loto tangata ao ina pai le nganga le li e te tawan te tonu lom wha maulalo. Mataria lo le wha o le tanga le tu. O le nganga o iangi ko te. Amen. Ma le Yesu. A ele toi whanau ai le nganga. Jesus. E te le lo ale ma alo le tu. Praise God. A tenu tasina wa e o whainga le upo le tu le vai taimi nei ma le o langa le tatu te iai. O na e tele atanga te le whale tino. E faatu tino alla tu faatuatua ai faatuatua ile tu falenganga o Yesu na maliu nei faulaina lenganga oi tu me uba nga ko kiolai wa mea se me ngai vai le olanga me falla langi tino tu no mata mal falia ile tau failo amen me nai vai le nga sangat a ia tatu wola le faatuatua ia na o le vinga na men fola tu le tu ya niko temo e tau ni tu fa na ule vai male nganga e tau o tele la faatuatua me nga tau fa ina ia matu fo ile manatu le melo le faatuatua o lo pipese ama ala la ngai tanga faatuatua ile tu te tonu uma tanga te ile tu ai a fatino inga Galuega ile se senga pe le se senga la kikianga o nan tali tonu ile tu faatuatua ile tu ai a fatino inga Galuega o le paleng o le fitaui aisia Praise the Lord. Amen. anga faatuatua uma tanga te le tu te tonu lo inga wa o le tu le anga tanga te lo langi nei o le lei uma praise God o ma kwasi lau paseng uma tangata pe anga la tu fa nga sa o le mele o le faatuatua ile tua tali tonu le upo le tua ma sava vali ai ile upo le li mai foi fitali inga Yesu mai foi Maria Marit. Meltala Maria. Marita. Ana e inele o tino atuangane. Ai fe mai petelu. Moki la salo. Mai Yesu ele yoti. Lai moe. Melo le petelu. Oi, anga moe la lo inga yola. Fa melo Yesu oti. E o fo ia il mafutanga Yesu mon so. E kele a ele fale tino la tu natu. Isia ele o la tu lo winga futalainga Yesu. E fale nganga ele telo taimi. Mo lo Yesu ia wot. Wala lon ta Yesu wot. Se fa mautuina le tentonungo la ulia wot. Se fa ilo ai malu le tu ala ile faatuatua ile tua. Ya la tu lo Yesu ya fa mai foi Maria ma nyele yot. Meltala Maria ma Yesu ele yoti ai fa mai Maria Mareta ioi woti ma Yesu e toi tu fa mai la ua e toi tu ai toi tu le aso ngataanga amen ai la me le faatuatua i Mareta Maria o lai faatuatua le aso ngataanga e toi tu ai la sa o fo tentunga la toi tu Yesu la ngataanga la sa o la tentunga al fa vela vele tupu i ele o faatuatua le taimi nei fa e to Yesu o le taimi nei ele o taiao ele o vai aso lea ele o aso ngataanga la fitala Yesu
Famale Iesu, au e te lua fatua, ngai sa lua fatuanga, lua fatua e tu le aso ngata anga. Ai o te le o te tala ngatu le aso ngata anga. O le o te tala noa o le taimi nei. Tali tonu o na eva aile le malu le tua. Amen. Tali tonu o na eva aile le malu, no lua aile le malu le tua. Praise God. Amen. Praise God. O le tāua la le fatua tua, mga ruenga le fatua tua e tupu mai. E wha o lai nai tangata. E tele tangata na fia le taimi toi tu ngunga ofo. Ila, ili taimi fa mai a o po wha. Me Iesu fa mai. Iesu ea, o po wha la saro tu nga mau. Na winga la e tau mai i fa mai lono winga o manomi. O lono winga ia ole, ia ngai wha ai, ele tau wha mamalo o manomi. O manomi. Ma Iesu lese me o iai. Ale te fai atu mareta Maria tali tonu o na lua aile le mamalu le tua. O le fatua tua. Sama na o mia Iesu le fatua tua mareta Maria. Ma tangata uma ia sa o mai fai kakala po lale mea Iesu a fai maliu lea. Amen. Nga le whamei nga ingo tangi Iesu. Ia whamei latu o whauka le lofo o latu ia la saro la o tangi ai. Mo tutulu o le whaola. E le o le mea nga tutulu o Iesu. Nga langa tami le whaola, o ti ngaro na whina ngalo le whatua tua o tangata. O ti ngaro na whina ngalo le esi whatua tua, a le anga e tau whai atu, so whanga le lima afe, praise God, wha afe. Ai na le lua ia, na le lima ia ma areto, ai nga kofu ma koe, ai le tali tonu wa. Amen. Na whaola, na wha iloa le atua na mana, wha iloa le atua na mana. O le si mena whaatalitali Iesu se i pōwha le lile o la sanu tunga mau. Se i whaatalitonu i taia ona lea. O le talitonunga whaatangata i taia le nawai taimi. A oti tangata le tolu aso. Fe mai la tau. O le a e whapepepe alea nganga i ngolo tangata oti lea. E mawhai le tolu aso lea. O koeola mai tangata lea. Se se te tununga. Fe mai mawhai le tolu aso lea le whapepepe lea nganga i ngolo tangata lea oti. Ia mawhai alanke e o koeola tangata lea. Ia e si se. E se se me le fatutu e le sao. O le ala nan fatatali Iesu se i pōwha, se i mauti nore le i utaia. Se i toto le fatuatuanga i loto i utaia, e le toi o le Iesu. Ai se i toto o lato loto, i a fatuatua i le atua, na te mawhaia na fatuur tangata oti, na te mawhaia o na vailoina sami ula ula, na te mawhaia o na whapupula ta waso, whaalongo le turi, praise God. Tatu te tonu la i le atua le tatu te au na iai. O le tali la lan tali Paulo. Uso, faatuatua le li o Iesu Keriso. Ea, e o lai oe, o lai lo aiga, o lai so sisi ai ta o tu eitanga le suafa lea, e o lai le suafa lea. O lai, o le suafa ingoa ia Iesu Keriso. Amen. O le fisilia le fiafil nei mo le aso. O le a elo faatuatuanga nai ai. Praise God. Wa ai po sa o le menga te faatuatua iai. Wa ai po sa o te tununga ale o sa o te tununga fa a sa o te tununga le upo le. Amen. Ona pauana le me tau ona tu sa o ia tatu te tununga. Tatu tali tonu le upo le tua. Amen. Awale asisu tatu o vai le tua. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Pauana tata na vai le tua ma te mi ma le fiu mo isu lo langi. La mtanga nei no afe tatu yene. Amen. A tatu le ai. Ai fa fitai le tu le tatu tonu le tu tatu tonu la ima fa tu le tu. Ia matatu ana matatu amna ia le upu le tu tatu se sava vali ai. Ona tatu manuia le me umo le tatu fafo. Mo le tatu fale. E a mata mai nei lava e o ale fa. Praise God. Me lo paulo fa tu le li o Iesu Keriso. E o lai o e ato malo ai. O le vinga na sa vali le fiafi nei, o le faatuatua. Mai Paulo, o le faatuatua ma tau te sava vali ele o le tino mo mea. Ele o le tino mo mea ma tau te sava vali ai. Ai ma tau te sava vali le faatuatua malo ma tau te tununga. E ai ale taimi e to e fiu ma Iesu le tatou te tari ne. E ale taimi e to e fiu ma Iesu ma watu tatou ile manuia o saunia e le tuma tatou o le ola lea e whawawau.
Mana ia le faatuatua o te malo i opu, ea. E le i malue. O ke te onu ana o tātou e whai asi whai kā. O ki ka mai ki ko whiku. A me ese te mau aiga. Wa mai. Wa valu ia ki whangu. Ui mai fori ki apolo lisi a wala. Fe mai e ui mai ki apolo lisi a wala e ui mai alun tō lua. Whai i le tua. Amen. Amen. Whai i le tua iopu. A e whai i le tua. Wa vawe eno ai oti. O nga e maloloa i lea. Se ke le wala ua. Ai se a ui mai ki apolo langa ya. E mana o mia te apolo i oti iopu. Ai fe mai iopu. So ia e te tautala fine vale. Na au mai e le atua ese le atua. Fua i mai e le atua ese le atua. E wha manu ia pera suafa o le atua. Praise God. Awa ana oti iopu. Ia wa le ilo foli manu le atua. Kusala o wha anu no le atua langal mele sa mimita i le atua ia satani. Sa mimita i le atua le li o laulami. Ia. E mimita le faatuatua iopu. E mimita le ami o tono iopu. Na alaua i le atua. O nisi nā taimi a tātou, taimi nei tātou te iai, a taun tātou mātala i fwoni tātou i loa. Praise God. A taun tātou te whapeane le taimi tātou te iai. I o lia iai ami o tonu. Ma loku mea o la iki. Nia iara wako i inga lotu. A nia iai whita iai am whawhita uli. O nia iai whita iai am whainkaa. E le whaapea a tātou a mi o tonu na sao mailo i tātou i whawhita uli. Tātou titilo fwoi le mau tāwita. E tele a mea le anga o i le wa mi o tonu. A e leo ina o ia i ova. E la mea ina i ova. E leo lufafo me leo fale. E tele fwoi la taimi tātou te whaapea ne nis taimi. Oka. Sa te tau anta la mea ina tātou i le tua mai ngā luenga le lio laulani. Sa te tau fo te wha umatia satani mana ngā luenga oni toi wha lawi whanau le tua. Io e te tau. Ai ei fo ilonga. E ei fo ilonga natu. E wha au ngā fo i le tua satani. Amen. E wha au ngā le tua satani e luluina i tatu whatutua i ngā luenga satani. Awa ana e fo i ngā luenga satani. E le ilo le malosi o lo whatutua. E le ilo le malosi o lo loto i le ri. Praise God. E le mwhailanta o fia le tua ngā luenga satani. E tu ua manua fo i le tua satani. E tofo i tatu whatutua. Pe mausali, pe maduelue, pe vai. Ia pe ngā whao pea. Amen. E tu ua manua ala le tua satani whaonga. E testa i fo i tatu mistein. Ale meisa leo kesiano. Le foni whailita la paulo. Ia umenio ma alsana. Ia tu ia satani se ia oai. Amen. A tonu e me fu satani o se me whainga loenga le tua lisi taimi. E whaonga ina e lulu ina i tātou whatuatua. E wana ingalo ia i tātou. Po le alma alosi o satani, a malosi alu whatuatua. E maua o ia ao le tua. I le taimanu malo. Amen. E malosi a le o lo i tonu ia i tātou. Nei lo le li o lo whelo loa i nei lalo langa. Amen. Praise God. Praise God. Awalani i vai lo whatuatua. Aone i malue. Amen. E le na tātou i sa tupu ai nei mea. Sa tupu ai nei tangata pa ia o mai atu. Ai sa le mwhai ana malue la tō whatuatua. O no wala tō tari tonu a. O lo soifua le atua le tātou te au nei ai. Ia ole winga na sa vali nei as. Ole upuna le atua nei aso. Wa ai koe siaki te atu whatuatua po sao. Siaki po vai. Te siaki po malosi. Lo whatuatua ma lo whatuatua i le tua. Amen. Praise God. Hallelujah. O ilana te whatuatua i ai. E le aia sisi swafa. E le aia sisi ngoa. Tātou te whatuatua i tātou te maua i le ola i whawavau. O na paua leo swafa na paua leo le ingoa tātou te whatuatua i ai. I nā whatuatua i le leo Iesu Keriso. E o lai oe a tua malo ai. Ai whatuatua lo lai Iesu, lono inga. Wa e tu ua mea uma, walang e tu ua. Ranga leo o te tonu. Wa whaola ina au Iesu na whaotanga. Ia nā manino le moni mau paulo. Ina au maua Keriso.
wala pisi ya me uma wa ota me uma no mo Keriso o tulai mai ai ele o to ola Paulo tuai o Paulo foule ola a le Paulo le sai mo o le Paulo fasitangata o le Paulo fa sawa tangata o le li le sai mo ele o to ia Paulo le Paulo na aisha la nga faatuatua Paulo ile tua o te tonu Paulo e ola ile faatuatua ile swafo Iesu Keriso e ola ai o ia malona ai amen ola mai Paulo ele to ola Paulo tuai ya le stangata na lotua ya la ai e ola tangata tuai fa mai Paulo fa sioti tangata tuai ona ola mai le tangata fo e fo linga ya Keriso malana fa o tanga meska a ele fasiotia la tangata tuai lo faatuatua mai te tonu ele sa o ele fai ele tu rai mai tangata fo o tangata fo o Keriso ina o ye Keriso ya o tu rai mai ele o tangata tuai o tangata ua faafouina me uma ia o le winga na sa vali le yaso i lau whanonga mai sa moa ia sui ia lo faatuatua pe a fai ele o sao a fai fo vai te fa malosi atu le ngang pa io le lia oe tali tonu o ne va ai le malo le tua praise God le fain tato ele fia le tua ia te oe pe a le iso faatuatua e te au nai le li ia fa mnuia le tua le upo le tua pe on tato tam fai so ni atu fai lo atu ne yaso le wingo sa vali ma le tali na tali ai Paulo le pangta lea ina faatuatua ia le li Iesu Keriso e olai oe atua malowai reiska ia siaki lo faatuatua po e faatuatua ia Iesu ia po e faatuatua lava ile mea o lo e fie ai lo fie e le tua o te milan nei ia le atua vanoa atu ia te oi lo filinga sa loto pe a fai e te le faatuatua le swafo Iesu e mawelo le fa a me te le faatuatua i nei lo iai a me le tu avano ia te tala i lo loto mai fa pe atu le li Iesu a fio maia ia vea o mali fa ola le olanga ma ia vea i lo tangata me tangata fomo oe o le winga ngal fa o tanga le tua amen praise the Lord Jesus te le maua fa o tanga le tua lo fa tua i sisi vaenga langa uma fa ta tie Iesu le ki le fa to ma le wala ta to te ui mo mua tua i lava ma Iesu o a ule ala upu moni maleola ile tai e lo atu te mai sisi wala wow langa ya langa on sai le tau ma le fau lunga sa tau sa fa tau wa ale mama le masias ono oli sai lunga ia ilo ai o to ia o lo la fa na e ala lo mali lunga sa tau o le ava no mo oi mo wa uli tangata sala o le mena le ne fiafi ya tu atu lava no le te fa maulalo ile tua tali Iesu ave mali fa ola ilo olanga ya la fa talo ai fia wai fa tai me o talo ana praise God e tele o le sauni le tua moli el fa tanga fa tai fu ile tua nei o wala fu lungo le ewa sauni le tua e moli le na upo moli le fa tanga yo tatu tangata o tatu ele ilo le li ya Matato ola pese o langa le fia ile tu le sala o ni ngalo ya tu le sala o le fili na le tu ya il tangata le sala aisia le ala mo momentus pa ia o a o to sala o fai ma pa puni ile ba o e male tu o fai tai le tu ni stenu tatu talo ai fai tali le tu aisia le mele pa ai il mele polokai ai fa mai tanto pa ia a te talo le ami tonu e fa fonga mai ovo mai langi il talo le tangata ami tonu ia ole ale le winga nga sa vali ala tu atu la no le te fata tai mai talo le afaia o le talo la malea o le fa tanga pe ai fia wai lo fi fi sa loto fata tai mai o talo la malea ila no fo le te dia fa tanga ne yaso fa maulalo lo loto fata tai mai talo le afaia o le talo le o le fa tanga pe a e fia a waitalia Iesu ave mali fa ola i lo langa leli Iesu fa longo la upu le yaso fa maulalo lava lo loto e te tala atu i lau fio ina ia e fio mai ai
Ma ia e afio tu mawai. Ma ia e avea lo nei tangata. O se tangata ua faumo oe. O se tangata ua e whaamamaina. Ma e whaafauina. Ina ua e whaamangalo mai a tau tangata ang sala. I le mana lo toto pa ia. I le seila. I le ai SEPORA. Na e maliwa i lunga sa taulo. Ina ia lawe ina lo tangata ang sala. Whaaftai sua wa utentonu. Wa e talia mai ang nei. Whaaftai sua wa u faatuatua pe o sa wali nei aso. Na e maliu lava. Mo wa u tangata ang sala. Ia vi ia lo suafa. Tama le alo malo nganga pa ia. Nei matai au maso malama se i o le whaavavau. Ono o Iesu o wole o wala au tuai. Amen. Le atua tama le alo malo nganga pa ia. Alo fangia ne yaso talo sa whai o le whaotanga. O ai se uso. O ai se tama, o ai se tinaso, se si lava o mau mai por klame o ne yaso. Sa awa te talo le whaotanga. Wha manu ya tu aila o fio le tino. A toa fo i malenganga. Wha malo sia o ele saito male waina. O lau upu ma lo wanganga pa ia lea. Awa fo ine to e lulu ina sa tani le fatu na toina. Pe o le fatu na pa ui lunga le awala. Sa sengi le manu lele. E te talo i wha malo sia pe o ia. I le mafutato lo ngang pa ia. Awa lava lo mato talia o lo o oe ma lo toe fio mai. Ta maa le alo le ngang pa ia o te talo i lau fio le yaso. O ai fo i sta maa, se tina, se tamo se teni o lava i whana witi. O maua i mai o le tino. O mo o mia le fisosoani o no le mau wha mai nei vai tau. E le o iai mātou se wha malo longa. Se mai o uma i ei whala o le aktoa no amtong fiti a fo mai. O le toa ngā fo i ni whala au fo mai. A o mātou si i mai atu i lau fio. O le fo mai o le tino a toa ma le nganga. O le fo mai o le langi ma le lau langi. Keriso e pa i atu i eilo wange lei. I lo suafa o talo toa Keriso e wha malo lo atu i lau fio. Wha sa o loto i lau whanau. Ina ia vi ia le tamaa no le atari. Ai le whangalo ina le fiso swadi alo ngangpa ia. Talo i lau fio o foi sisi o isa mana onga whaapitoa. O lo mo mia le fiso swadi. Wha whenua i wa matu tantono e awa fionga. O oe lava i malia ai o mātou mana o i mele lei. Ia vi ia oe le tamapa ia le alo malo ngangpa ia. E ala le suafa oe le atua le tama le alo male ngangpa ia. E ala me uma ia Iesu o wa o ia lava na whetalai mai ai mātou. A mātou o le atu se mea i lou suafa e te whaia ia i mātou. Ina ia vi ia le tama ono le atari. Ai le whaangalo ina lava le fisosoani e lou ngangpa ia. Whaafitai, wha mangalo fwese upu le tonu i wholwhalaina o lau upu i whaafonga lau whanau nei aso. A o le vi inga tu mau pia nei masa umai o i le whaavau. Whaamanuia fo i lau ona o le whaafoina nei por kalani. I le tino atua malenganga. Whaafitai e sui a ia te o le vi inga. Whaamanuia fo i a ona mwhalitua o lo utu wa mai nei por kalani. E fola atua i lau upu. I le lalolani o mata mai. Ia te o elovi inga nei masa umasa i o le whaavau lava. E ala i lo suafa Keriso lo mata o li whaola o wala o tuai. Amen. Amen. Ia viene li, ia whai sai a wai talo le whaotanga nei aso. Ia nasi siosoni e tuai nei vaenga ia e tau an whamautu i nei le whaotanga. E te tau nei papatiso le vai. O le ato atona o le whaotanga le tue ate oe. So se papisonga o le vai te vai o le whai ale e tofu ai, ale papatiso ai. Langa o Iesu fo ia na papatiso e tofu no tau sanga. Se mai ai Ioane, papatiso mai a tau i le tau no papatiso atu i ate oe. Se mai Iesu Ioane, whatau nuu lo tiute. Whatau nuu me tunu uma. O le papisonga le vai o le ato atoa na o le wha o tanga le tu e ate oe. Lua, ia, fai tau lau tusi pa ia, se o le upo le tua, o le me aimoni na me sua o le ale tola na luifo mai le langi. O le ai e o le whaavau. Ne tasi nā me vai tatu o langa whaleanga Easting. E vai tatu sa ili le upo le li. Mai Solomona sa ili e pio sa ili la rio. Sue pio o sue le lilo. O na e la ngona ili le matau ia Iova. Ma e maua ili poto whale tua. Ili tua.
Amen. Ia to anga talo so siman onga lava e tole ile to talo tasina va nga support e lo langa falenganga o lo fia talo tanga ia uma sa mal no sia la to ona ya e fia to e au no ile to ele talo mo fa tonga ile aso mo le aso ia o le winga na sa vali ne aso ne taimi ia i lo fa fonga mai ia famni atu le to ia te o lava mo fa no mai nei por kalame ia famni le to lo fa no longo le upu po le fionga le to ne aso ia fa soifo ia ma ia manuia tatu filo i pea i lunga lava nei por kalame i taimi i tawai wa sa ni le to nei taimi ia fa soifo ia e fa so ia vi ele ia fa soifo ia ma i manuia God bless. God bless.